zimwe muri maneko z'inyarwandakazi ndasubiyemo neza maneko z'inyarwandakazi zafatiwe Tanzania zatanguye gufira mu gasho aho benshi bavuze ko yishwe abandi bakavuga ko yiyishe aho havyazanye commentaire nyinshi ku ruhande rw'u Rwanda bavuga ati u Rwanda ubu nta gihugu na kimwe kizoduhana igwere naho bo mufata bakamwica akavuga ko bamwishe u Rwanda ubu mwaramaze kutwicira izina imyidogo n'andi majambo isaku n'ibindi byinshi umubabaro ntangere ariko turaza turabire hamwe leta ya Tanzania ivuga iki kuri uru rupfu rw'uyu maneko kazi azwi ku izina rya Muhoza turaza kubirabira hamwe iruhande y'ivyo turaraba ukungene vyifashe kuri tension iri hagati y'Ubufaransa na leta zunze ubumwe za Amerika ibi biturutse inyuma y'ijambo Donald Trump aheruka gushikiriza yihanangiriza Emmanuel Macron nk'uko umengo n'umwana wiwe w'umuhererezi mu kirundi ciza akamubwira ati udakoze ibi nibi je ntegezwa guca nkora ibi Macron yarakaye rero uburakari ni bwinshi aho abafaransa tension ya Macron yavudiwe n'abafaransa benshi bapostinze ku rubuga rwa Twitter bamutaginga bamushiramwo umva gutaginga urapostinga ikintu ugaca ushirako tag ugaca ufata uwo muntu ushaka kugishikira ugaca umushirako kugira kibone n'ingoga abanyagihugu benshi b'abafaransa rero batagize Macron bamubwira ati ko wiyemera nawe gira conference de presse utunga gatoki Donald Trump uvuge canke umuhe ama ordre umwordone nkuko yakara kwa ordona nk'umwana wiwe w'umufiston canke ngo w'umukade ibi Macron rero vyamurakaje gushika nahavuga ati iyi ngeso ya Donald Trump yo kunsuzuguza ihagarare kuko façon yatanzemo riga jambo cyangwa conference de presse ngo c'est une façon caricatrice kwa kundi bacapa ikintu gasanga ucafye nka Donald Trump wamuhaye urutwe runini ya kabiri gatoyi caricature ndibaza ko twese uca dutahura icarico rero Macron avuga ati ukungene Donald Trump yashikirije biriya bintu yabishikirije muri façon caricatrice imu denigra ikamukurako dignité canke ngo igatuma abene gihugu canke isi yose imusuzugura Macron rero yarakaye tuzi ngo birangirira hehe iruhande yaho turaza turabe Donald Trump yemeye neza ko Greenland ni ancienne colonie ya Denmark ariko benshi Greenland bafata ko ari Denmark Greenland Donald Trump aremeza neza ko ategerezwa kuyishira mu maboko akavuga n'impamvu yo kuyishira mu maboko imwe mu mpamvu aravuga ati Greenland ntayifashe ndayifatirije mu maboko Uburusiya canke Ubushinwa burayifata iyindi nyishu yongeye ko niyo inyishu umengo irateye uburakari byose turabirabira hamwe n'andi makuru ubusesanguzi n'ibindi vyo mu karere ka EAC byose bikubiye hano muri ano makuru rero idonido inyuma ya kano karuhuko ikaze nongeye kubaha ikaze mwiriwe na mwaramutse bakunzi ba Free Podcast TV umwe wese aho aherereye ndibaza ko muguwe neza bivanye naho mudukurikirana muri abari mu Burundi mu Rwanda Congo Malawi Mozambique abari mu karere ka EAC muri rusangi Afrika Asia Oceania Amerika eka ni Burayi ndabaha ikaze muri ano makuru yo kuri no munsi wa gatandatu igenekezo g'icumi ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026 amakuru yacu rero reka tuyahere kuri uno munyarwandakazi azwi ku izina rya Muhoza yapfiriye mu gasho k'Tanzania mu karere ka Arusha uyu rero yafashwe abatanzania communiqué officiel ngiyi hano aho katari communiqué ivuga umuntu umwe ahubwo ivuga ku bantu batatu aho igipolisi ca Tanzania muri secteur canke mu karere ka Arusha kivuga ko uyu mpereye kuri umwene gihugu uyu munyarwandakazi uyu maneko uyu mutasi w'u Rwanda bavuga ko yapfuye yiyishe nivyo biri muri communiqué hano ya Tanzania baravuga ko yapfuye yiyahuye iki naco kikaba kitanezereje abanyarwanda benshi basanzwe bavuga ko Paul Kagame canke inkotanyi RDF aba basogosi bateje abene gihugu b'u Rwanda ibibazo mu gihe ahantu hose baca bagenda bakebaguzwa atamuntu numwe akibahani gwere mu gihe ngo bumvise wori umunyarwanda canke umunyarwandakazi ibintu vyawe biba bisa nibitanguye kujamwo igipfungu canke umwijima mwinshi ntangere amakomentera ni menshi y'abene gihugu b'abanyarwanda aho bavuga ati ngo reka bakore ngo ivyo Paul Kagame asanzwe akora Paul Kagame aragufunga bukeye ngo yahuriye mu gasho aho batanze uburorero bwa Kizito Mihigo n'abandi benshi bagenda batandukanye benshi baranavuga ati ngo none ngo mwari mwiteze ko bizorangira gute mu gihe muzi neza ko
mwamaze kuba urusasamigozi nkuko mubivuga nkuko Paul Kagame yavyivugiye nkuko James Kabarebe yavyivugiye. Commentaire ni nyinshi kubijanye n'uru rupfu rw'uyu mwigeme aho bavuga ko yafatiwe muri Tanzania kumvo zo kutagira ikimuranga na kimwe. Namwe ni musigurira ukungene umuntu akuze umuntu mukuru nk'uyu canke umuntu mukuru nka jewe ntugire karanga muntu y'u Rwanda, ntugire karanga muntu ya Tanzania, ntugire passport y'u Rwanda, ntugire passport ya Tanzania canke ikindi gihugu na kimwe, ntugire ikintu na kimwe kikuranga. D'abord barakubaza uwinjiye gute, wagongesheje hehe, vyagenze gute, uvukira ngaha, uri nta kintu na kimwe kigaragaza ko ari we no kumenya ko ari umunyarwandakazi nuko ari we yivugiye jewe ndi umunyarwandakazi. Nawe akaba yavyivugiye imbere y'imisi 3 atarashika ku munsi wiwe wo gupfa, aho uyu munyarwandakazi yapfuye igenekerezo rya 8 ukwezi ukunyene kwa mbere turimwo, aho mbere bagerageje kumubaza akavuga ko baje ari benshi gukora ico gikorwa cabo c'ubumaneko n'ubutasi. Iruhande y'uwo mutanzania y'uwo munyarwandakazi hariho no mutanzania yapfuye yarashwe n'umupolisi ngo aho yakaragerageza gutoroka umupolisi ngo abari mu minwe y'igipolisi. Ibyo byose biri vyegeranirijwe muri no communique y'igipolisi co mu karere ka Arusha. Iruhande yaho tugaruke rero ku kijanye na Greenland rero Donald Trump avuga uku gukurikira, abivuga mu Congereza imbere y'itangazamakuru aho bamubaza none bimeze gute Greenland uragenda kuyifata koko nkuko biko biravuga. Avuga ati ngo Greenland dusanzwe tubakunda kandi turanahemera, kandi Greenland ndabibutse ko Trump akarafata des zones canke des pays canke des entités canke agafata uburere burimwo ivyo abarondera. Greenland rero Trump aremeza neza atarya umunwa nkuko tugomba tubashiremwo mu karere kari hano, avuga ati dutegezwa gufata Greenland. Rezo ngo nuko ngo adashango atayifashe Ubushinwa canke Uburusiya buca buyigarurira. Ikindi rero Trump yanka ngo kuba bo vyigarurira Uburusiya canke Chine yo hafata ngo nibisanzwe, ngo ari ikintu tutemera tutapfa tunarota, ngo nuko tworara tworyama tukikangura dusanga leta zunze ubumwe za Amerika zifise umubanyi w'Umushinwa n'Umurusiya. But right now we are going to do something on Greenland whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. Ana majambo ya Donald Trump agera aho benshi bayatahuye kumenya ngo Trump arasuzugurana canke aranasotorana, kuko Trump yivugiye ati ikintu Amerika itarota no kubona ifise umuneighbor ngo umubanyi w'Umushinwa canke w'Umurusiya. Murumva ko atari amajambo yoroshe cane. Iyi ntambara yo kumbuga canke intambara ya diplomasi itandukiriye ivyo bihugu vyabampatsi ibihugu ivyo bihugu vyigize rutura ku isi. Murumva ko itoroshe, aho mbere na Putin yaraye asohoye declaration abwira ko Ukraine nitashaka kuza mu masezerano canke mu biganiro vy'amahoro irasa burundu canke ngo akora ikintu isi tarigera ibona. Kumbure nawe ashoboye gushimuta Zelensky canke ikindi kintu kirengeye ubwenge nkuko yabivuze, ariko turamenya ni giki. Putin ibi navyo akaba yavugiye muri conference de presse yatanze ikiganiro mbere n'amatangaza makuru n'abamenyesha makuru, aho yavuze ayo majambo akurikira atumeza ubutumwa kuri leta zunze ubumwe za Amerika eka no kuri Ukraine. Tugenda rero ku bijanye n'imigenderanire hagati y'Ubufaransa na Amerika. Nkuko twebabwiye mu ntangamarara, Macron yarakaye ababazwa no kungene Trump yamufashe imbere y'itangazamakuru, yafashe igihugu ciwe c'Ubufaransa igiye reka aravuga ku bijanye n'ibiciro vy'imiti, aho Trump yakaramubwira ati duze Ubufaransa nimugerageze muduze. Macron avuga ati oya ntibikunda, economy cishita n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye tutateguye muri budget. Trump avuga ati mutadugije je cafata ibihano kuko dusanzwe turiha inshuro 14 kuvyo mwe musanzwe muriha. Ibi nabashikirije mu kiganiro twakoze ejo itariki 9 ku munsi wa gatanu. Bimeze rero gute? Trump mu majambo yashikirije yabivuze nko kumenga akabibwira umwana wiwe ngira mwaravyiboneye. Rero ngaha ibintu biguma biduza tension iri hagati y'Ubufaransa na Amerika canke hagati ya Macron na Donald Trump, nuko bongeye koko Trump ngo atari ubwa mbere asuzuguye Emmanuel Macron. Ndabibutse ko Trump
cari gihe ariko ararengana Emmanuel Macron agiye ku buserukizi bw'Ubufaransa i Washington baramuzibira azibirwa n'umupolisi umwe aramubwira ati nturengana ngaha cortege yose umukuru w'igihugu Emmanuel Macron arayizibira avuga ati ururuka ntibikunda so turahagarara swate wopte kugenda n'amaguru nk'abandi bose akaba bararengana. Emmanuel Macron twaramubonye mu mavideo agenda atandukanye. Macron yakatambuka n'amaguru yagiye urugendo rw'iminota 30 n'amaguru aho abanyamerika benshi bene igihugu ba leta zunze ubumwe za Amerika bagenda bamwikuruta ko bamusiga indugumba abandi basaba ama selfie abandi basaba ama orthographe ibintu bitarigera biba kuri Emmanuel Macron kuva aramutswa igihugu c'Ubufaransa. Ibi byose rero babiteranirije hamwe barabona ko Donald Trump akomeza gusuzugura Ubufaransa agakomeza gusuzugura Emmanuel Macron mu nzira igaragara inzira itanyegeje muri diplomasi hoho yamusuzuguye kuva kera mbere arongera agashira ko kuko Macron muri Union Européenne ari mu bagarakunze kugaragara nk'igihugu gikomeye canke kiza kwisonga mu bihugu bigize ubumwe bwa Burayi. Donald Trump mu gusuzugura Ubufaransa akongera agasuzugura n'Uburayi bwose agasuzugura OTAN muri rusangi yaravuze ko Ubushinwa canke ngo Uburusiya budatinya Europe budatinya Union Européenne budatinya OTAN ngo Ubushinwa butinya leta zunze ubumwe za Amerika ngo mu gihe rero badashaka ko Trump abivuga gushaka ko ngo OTAN ikorana na leta zunze ubumwe za Amerika kuko yavuze ati jewe ndashaka gukorana na OTAN naho OTAN yo itabishaka nzokwama ndayifasha nkuko namwe isanzwe ndayifasha ariko ngo nagomba amenyeshe OTAN akarabaha atangarezo ayiha Macron ayihana n'ubumwe bwa Burayi ababwira ati nagomba ndabamenyeshe ko mwebwe uko mwigira kose mwikomeza nta mushinwa batinya nta murusiya batinya mutari kumwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Murumva Trump ubari direct umwaka wa 2026 Trump atagira ikibazo azoteza ibibazo abantu benshi nuko biri rero commentaire ni nyinshi cyane kuri Emmanuel Macron gushika naho bamwe mu badiplomate b'Abafaransa canke abantu bavuga ko bafite influence nini ya mu gihugu c'Ubufaransa bamubwiye Macron nimba nawe wiyemera Abafaransa bavuga ati ngo si tu as des couilles ngo gira nawe we ngo conférence de presse nawe watake Donald Trump officiellement tubirabe ngo reke kuguma widogera ahuri. Murumva ko kundi muvuduko isi irikiragenda yivangatiranya ntituzi iyi mélange igiye kuvamo kari hétérogène canke mélange homogène ariko uko biri nuko vyifashe muri uno mwanya. Reka turangirize amakuru yacu canke sesanguzi bwo kuri uno munsi muri uno mwanya kuri ino nkuru aho umwene gihugu w'umufizicien hariya muri Minneapolis hariya baheruka kurasa umwene gihugu umumama yagaragaye ku mareresi araswa muri leta zunze ubumwe za Amerika araswa n'igipolisi mugihe karagerageza guhunga. Tureke guhendana nta muntu numwe abonye igipolisi nka kiriya gisesekaye imbere y'imbuga yawe canke ku muryango wawe wamaze gushika mu muduga ngo manura ibiyo ngo uvugane nabo canke ngo ugurure ngo bagufate bagutware utazi niyo giye n'icuzira. Yaraksereye kandi Trump yarihuse kuvuga aho mbere bariko barakinisha irya video bagakinisha n'amajambo ya Donald Trump ari muri leta zunze ubumwe za Amerika bagaragaza ko Trump yabagarukanye yangeso yiwe yo kwanka birabure aho ibi vyaraye bibaye vyabereye ngo muri site canke mu gace kavukiyemo ivyo bita Black Lives Matter ngo umwirabure abayeho nabi abayeho mu bibazo ibibazo vyose umwirabure ariko akonfronta ibibazo ahura n'ibibazo bigenda bitandukanye muri ako karere ngo nta kuntu rero byo bandanya bikurikira uko aha twifashishije resi y'umunyamerika yari karabwira abapolisi b'abanyamerika ngo bakora mu bijanye n'ivy'amaneje nkuko musanzwe mubibona babise amubwira ati can I go and check the path ngo ndashaka kugenda kuraba indihaguzi yiwe ko yoba gihema. Umupolisi amubwira ati no, back off ngo subira inyuma amubwira ati back off now subira inyuma ubunyene. Wa munda aramubwira ati I am a physician ngo ndumu physician bisigura ko yashatse kumubwira ati ndafise notion nkeyi zo gutahura umuntu kahema canke ndashoboye kuraba ico nokora tukarokora ubuzima bwiwe. Umupolisi muri abari ngaho canke abapolisi muri rusange ko nta wagerageje kwirukanga kuraba kagihema bararashe imodoka iciraseka hama ico bakoze baragiye barugura barabona ko umuntu yarashwe urusasu rwamufashe nta muntu numwe yakoze ikintu citwa premier secours. Ico
gituma kuhaguruka bakavuga ati ni Black Lives Matter ibandanya no ubwicanyi bwo bugenda bwibasira canke bugenda bugana canke butumbereye abene gihugu babirabure b'abanyamerika bo baba bafise raison kuko nukuri mwarabonye ijya video murabona n'amasuite nta muntu numwe yageze yirukanga ngo agiye kuraba ujya muntu arahema bo baba bamurashe basaha komereka kugira ibitaro bigende barako mushikana ku hafi ibitaro vyegereye bamuvure uriya mugabo rero yagaragaye avuga ati reka nje kumufasha abapolisi bavuga ati oya murumva ko objectif yabo mu ncamakeri yo kumwica rero uko niko biri reka ndabakengurukire ndabibutsa ko nta Free Podcast TV atamwebwe mukomeze kungira kimbabazi ariko sinarishimye kubivugira hano ku mbuga ngurukana bumenyi gituma ntako ndagaragara cyane nuko ndagwaje umwana ntahabwije cyangwa sanga niyo niriwe iruhande y'ubuzima busanzwe imitigito dukora ariko ndizera neza ko uno munsi ashoboye kuba yiretablisa 100% hanyuma ibintu bikagenda neza ariko since sivyo kuvugira ku mbuga ngurukana bumenyi ariko nimumenye ko atari impamvu zanje personnel canke ari impamvu zo kubaheba canke ari impamvu zo kutaronka ivyo tuvuga oya amakuru turayaronka no busesanguzi bugenda butendukanye ariko mfatiriwe muri ico gishingo nuko biri ngira abavyumva baravyumva mwarahezagiwe mugire uwa gatandatu mwiza ndangize nifuriza isabato nziza kubemera uno munsi mwarahezagiwe ciao ciao